Bazeia ba despaxu ne'ebé mak Ministériu Transporte no Komunikasaun no Ministru Interiór fó sai katak transporte pezadu no transporte Triton sira tenke halo movimentu tuir oráriu ne'ebé mak iha, hahú husi oras tuku 7 kalan to'o tuku 7 dadeer-saan. Maibé tuir observasaun GMN, transporte pezadu sira-ne'e kontinua halo movimentu iha tempu loron, hodi hamosu beibeik engarrafamentu iha kapitál Dili. Tuir Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku ba Formasaun no Edukasaun Sívika, Domingos Sarmento Gama hateten, operasaun ne'ebé mak PNTL halo ne'e ho objetivu atu fahe mós informasaun hanesan edukasaun sívika ida ba motorista sira iha kapitál Dili, nune'e bele kumpre regulamentu ne'ebé mak iha ona. Kareta veíkulu pezadu sira-ne'e iha ninia oráriu rasik. Tuir dekretu ne'ebé mak tinan hira liu ba kotuk implementa até agora, dekretu ida-ne'e sei válidu i implementasaun sei tuir dekretu sira ne'ebé maka iha. Tanba ne'ebé ita haree iha Dili laran ne'e kuaze, ita loroloron haree ne'e, movimentu veíkulu pezadus ne'e kuaze atu hanesan livremente sira atu hahú livre halo sirkulasaun. Tuir veíkulu sira ne'ebé mak ohin ita halo auto stop, sira konsege aprezenta autorizasaun sirkulár i autorizasaun. Maibé autorizasaun ida-ne'e ita presiza identifika. Ba sira ne'ebé maka kaer obra governu nian, ke iha kontratu ba ida, ba servisu hanesan obra públika governu nian, ne'e ita la impede. La impede tanba saida? Balu kategoria be projetu sira emerjénsia. Ne'ebé tanba ne'e mak veíkulu sira ne'ebé mak halo movimentu i halo sirkulasaun iha kapitál Dili, ita tenke identifika ba sira ne'ebé mak iha autorizasaun. Iha autorizasaun mós ita presiza identifika ho ninia kontratu, kontratu projetu governu nian ne'ebé mak kontratu kompañia sira. Hatudu katak faktus loos duni nia halo servisu. Aleinde ne'e, motorista Armando de Deus hateten sira halo movimentu bazeia ba karta sirkulár ne'ebé iha, no kumpre regulamentu ne'ebé mak Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Nasionál Seguransa Rodoviária hato'o ona. Halo sirkulasaun sempre bazeia ba lisensa ne'ebé mak husi polísia, husi komandante polísia sira fó, no mós DNTT fó. Ami mós tenke kumpre ami-nia dokumentus tenke halo moris, no mós ami-nia SIM tenke halo moris, ami tenke la'o tuir oras ne'ebé mak husi komandante sira fó. Ami-nia oras husi jam 8.30 ba leten to'o jam 11.40, no mós loraik ami sei halo sirkulasaun iha jam 3.30 to'o jam 4.40. Ida-ne'e maka durante ami halo. Maibé tanba dala ruma husi governu, parte governu, dala ruma haka'as liu ami-nia kompañia, karik sira dehan tenke sira aselera projetu ne'e halo lalais maka'as liután. Entaun ami mós tenke sira aselera ida-ne'e mak dala ruma ami la'o la kontrola tiha oras, ami bele liu tiha oras ida-ne'e ka ami haluhan sala, ami bele liu, maibé ami mós lakohi halo engarrafamentu ba sidade Dili, tanba sidade Dili ne'e ita hotu-hotu presiza tenke hamoos, halo buat hotu, ami kumpre hanesan iha ne'ebá daudaun, ami tenke taka hola ona, ne'ebé ami tenke kumpre buat ne'e saida mak Estadu fó mai ami. Tuir Lei Kódigu Estrada artigu 10, bainhira kompañia sira la kumpre regulamentu ne'e sei hetan multa, no mós kontentór ne'ebé kontinua halo infrasaun beibeik, Polísia Nasionál Timor-Leste sei halo prosesu kriminál. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.